Ñe'ẽndy ojeipuruvéva ñamomaitei hag̃ua. Para saludarnos. Ko'ẽ vove, al amanecer. Mba'éichapa ne ko'ẽ? Buenos días, ¿cómo amaneciste? Che ko'ẽ porã ha nde? Amanecí bien, ¿y tú? Che ko'ẽ porã avei, amanecí bien también. Pyhareve vove, a la mañana. Mba'éichapa nde pyhareve? Buenos días, ¿cómo estás? Che pyhareve porã ha nde? Bien, ¿y tú? Iporã avei. Bien, también. Asaje vove, a la siesta. Mba'éichapa nde asaje? ¿Cómo estás a la siesta? Che asaje porã ha nde? Bien, ¿y tú? Che asaje porã avei. Bien, también. Ka'aru vove, a la tarde. Mba'éichapa nde ka'aru? Buenas tardes, ¿cómo estás? Che ka'aru porã ha nde? Bien, ¿y tú? Che ka'aru porã avei. Bien, también. Pyhare vove, a la noche. Mba'éichapa nde pyhare? Buenas noches, ¿cómo estás? Che pyhare porã ha nde? Bien, ¿y tú? Che pyhare porã avei.